અંદરથી રહેતો બધી પેન્સિલ અંદર શેનું છે? કેટલા વીપી છે આજે? કેટલી છે પીલો? સાંભળી લઈએ બધી. એક બીજું બી કરીએ સામે પણ ક્યાં છે કોઈ? કામ બોર્ડ એમને એમ લેવાશે? એક્સ પાર્ટી ક્યાં અમારે? અહીંયા આપી દો ને. એક કામ 2/19 ની પડી છે ને, જો ટેબલ ઉપર પડી છે. એક જ મિનિટ આમાં જોઈ દો. વાંધો નહીં, ભલે રહ્યો તો અંદર. તેર 19 ઓથોરિટી કઈ છે? ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. લેટર આપજો ને મને. હાઇલાઇટર છે ને આ બાજુ એને આ બાજુ ક્યાં મૂકવાનો કોઈ મતલબ જ ના રહે. એ વસ્તુ છે જે મારે ઉપયોગમાં લેવાની વસ્તુ હોય મારી પાસે રહે ને એવું હોય તો બાકી તો થતી. જય હિન્દ સર. જય હિન્દ સર, અવાજ ધીમો આવે છે. હા, એક જ મિનિટ. માઇક હવે આવ્યો? યસ સર. હા, બેસાડો. ઓકે સર. તેર 19 પિયુષ પ્રદીપભાઈ.
યસ સર. હા, બીજા કોણ છે એમાં? યશવંત જાની. આમાં જ છે ચેતન. ભલે ભાઈ, આજે આઈઓને બોલાવ્યા છે ને? આઈઓને બોલાવ્યા છે, જુબાની થશે ભાઈ આજે. બેસજો. 7:20. સંજયભાઈ, ધનજીભાઈ. હાજર સર. હા, એમાં કોને બોલાવ્યા છે સંજયભાઈમાં? જતીનભાઈ, જયંતિભાઈ. શ્યામલાલભાઈ. 47 અને 49 ને બોલાવ્યા છે. નથી સાક્ષી. કયું પોલીસ સ્ટેશન છે? વેરાવળ સિટી, વેરાવળ કેસ વોચ. વિથ પ્રોસિક્યુશન એડવોકેટ છે ને? નથી કોઈ? જેડી પાઠક. એનડીપીએસ 21. જાફર યુસુફભાઈ. આરવી વાજા. લે લે. બેસજો ભાઈ, કેસ ચાલશે તમારો. બે ભેગા છે આવું, બધા જ આરોપી હાજર છે. બેસજો. ક્રિમિનલ અપીલ 25-24. એ સુમરા શું કરી દીધો છે? ક્યાં છે આરોપી? પકડાયા છે કે નથી પકડાયા? સમાધાન થઈ ગયું છે? હે, એ સમાધાન થઈ ગયું છે? આપી દો, મૂકી દો, સમાધાન મૂકી દો. એ નથી જમા કરી દે તો તમારે સમાધાન થઈ ગયું, સમાધાન મૂકી દો. મારે કઈ જમા કરાવવાની જરૂર નથી ભાઈ. તમે સમાધાન કરો એટલે પૂરું થઈ ગયું. આજે મૂકો છો સમાધાન? બાકી વોરંટ કેમ કયો પોલીસ સ્ટેશન ની હદનું છે? હે, વેરાવળ ને મોકલ્યું છે. આરોપી નથી મળી ભાઈ, મળી આવતા નથી. આમાં વેરાવળ ને વોરંટ આવ્યું છે, કેમ એક્ઝિક્યુટ નથી થયું? કસ્ટડીમાં આવવાનું છે કે પૂરું કરવાનું છે? વોરંટ આવ્યું છે પાછું તો શું થયું છે? નીકળી ગયું છે ખરું? જો
58-24. અને ભાઈ તમારા સાક્ષી આવ્યા છે વેરાવળના બીજા 2 સાક્ષી આજે નથી આવ્યા? એનું બજ્યું છે નથી બજ્યું શું છે? 7-20 સાક્ષી આવી ગયા છે? ભલે. 58-24 ક્રિમિનલ અપીલ 58-24 NDPS માં આવી ગયા છે. એક સાક્ષી છે. SS પંજા, JI સેલત, એ કઈ થઈ છે? હા, તો 25 તારીખનું વોરંટ કાઢીને છે ને મોકલો કે ભારત દેશમાંથી જ્યાં પણ મળી આવે ત્યાંથી, અને આરોપી ના મળી આવે તો એની સ્થાવર જંગમ મિલકતોની માહિતી બંને આવી જાય. ભાઈ 25 તારીખ સુધીમાં તમારે પતાવવું હોય ને પતાવી લેજો. હું આરોપીને મંગાવું છું ને એની સ્થાવર જંગમ મિલકતોની માહિતી મંગાવું છું. ભાગેડું જાહેર કરીને નહીં તો મિલકત રાજ્યસાત કરીશ. એટલે સારું લાગે એ તમારું, એટલે તમને સારું લાગે એ તમારું. 50,000 ચેકમાં 25 લાખનો પ્લોટ પછી રાજ્યસાત થાય. વેચાતો ના હોય તો કઈ નહીં, પણ આમાં વેચાઈ જશે પછી. ₹59.54 તેના સમાધાન થાય છે એમાં. 58, 59, 60 JI સેલત, 26 તારીખની લોક અદાલતમાં મૂકી દઉં, થઈ જશે. ના આપતો હોય તો હિયરિંગ કરી લો. 25 તારીખે ઓર્ડર ઉપર મૂકી દઉં. બે તમને સારું લાગે, મારી પાસે રેકર્ડ આવી ગયેલું છે તો આપણે 25 તારીખે જજમેન્ટ ઉપર લઈ લઈએ. આજે હિયરિંગ પૂરી કરો, 25મી જજમેન્ટ ઉપર લઈ લઈએ. લોક અદાલત પહેલા જ નિકાલ કરવાનો છે. લોક અદાલતના દિવસે કે લોક અદાલત પહેલા તમને સારું લાગે એ, એટલે તમને સારું લાગે એ બેયને લાયક કોન્ટેસ્ટ જ કરવાનું છે. નથી જ પતતું તો પછી આપણે દલીલ કરી નાખો ને. એટલે બાકી સમાધાન કરીને ટાઈમ લેવાની વાત નહીં. 82-24 તેના માટે છે. લોક અદાલતમાં થઈ જશે 26 તારીખે. એટલે તમે મૂળ ફરિયાદી તરફે છો. ₹124 મૂળ ફરિયાદી. તો દિવાળી પહેલા હું તકલીફ છું? કઈ તારીખ?
126, 24. હા ભાઈ કાનાભાઈ. શેના માટે છે? કરી છે કે નથી કરી? કુલ કેટલી રકમનો ચેક છે? પતે એવું છે? ક્યાં સુધીમાં પતશે? એનો 109 ઓર્ડર ઉપરની છે. રિવિઝન 28, 24. ઓકે, 13 ચૌહાણ. જગદીશ પુનીલાલ. વારસો જોડવા વાળી સાંભળી લઈએ. એ કાલે પેલો સમાધાન માટે કહેતા હતા ને, એક મીટર મળ્યું 2, 3, 29 એ તો બધામાં તમારો જ એપિરન્સ પછી આપી દેવાનો થાય. પણ આમાં એલએડીસી નહીં, આ લોકો આમાં એલએડીસી આપે છે ને, એલએડીસી આ અપીલોમાં ને એમાં નહીં આવે. એલએડીસી ખાલી સેશન્સ કેસો અને ટ્રાયલ માટે આવે. આમાં તો પેલા લીગલ એડની પેનલમાંથી આપવાના થશે. એલએડીસીને જ આપે છે આ બધા? તમને જ આપે છે? એ તો બધામાં ગણ્યું ને. સાંભળી લઈશું આજે. એમની તો અહીંયા બીજી અપીલો હતી ને, વચ્ચે લોક અદાલતમાં ફેંસલ કરીને ગઈ લોક અદાલતમાં હતી, એમની અપીલ પણ હતી. $1,60,000 કે 1,68,000 ભર્યા છે. એ ને પીડી ચોમલ હતા. $30, 24 એની જ છે. 40, 22 મનુભાઈ અશોકભાઈ ડીએમ વ્યાસ નિર્દોષ ઠરાવી છોડી મૂક્યા. એક્વિટલના જામીન આપવાના 7 દિવસમાં. તમને નિર્દોષ ઠરાવી છોડી મૂક્યા. દિન 7માં એક્વિટલના જામીન આપવાના, બોન્ડ આપવાના છે, કોઈ રકમ ભરવાની નથી. 15 જામીન પાછા 15,000 રોકડા ભરવાની વાત સમજે. $160. જો કે આપણે અહીંયા આગળ એવું નથી થતું. આ ઇન્સ્ટ્રક્શન અમારે એટલા માટે આપે, અમુક જગ્યાએ અમે છે ને એવું અનુભવ્યું કે કોર્ટ કે એક્વિટલના 15,000 જામીન આપવાના, કે 15,000 રૂપિયા ભરવાના છે, લાવો. એટલે પછી ચોખવટ કરવી પડે કે ભાઈ પૈસા રોકડા નથી ભરવાના. 160, 23 ટીકાભાઈ ચનાભાઈ.
તેનું છે હા યુટીપી કેટલા છે? એક જ યુટીપી છે, બે યુટીપી છે. સૂત્રાપાડા આઉટપોસ્ટના કોન્સ્ટેબલ વોરંટની બજવણી માટે ગયા હતા. તાલાલાના વોરંટની બજવણી માટે ગયા હતા. આજે કોને બોલાવ્યા છે અમે સાક્ષી? હે બીજા સાક્ષીઓનું શું છે? આજે કોઈ સાક્ષી નથી? બધા પોલીસ શાહિદ છે ને તમારે હાજર રખાવાના હતા. લીલાભાઈ હાજર છે આજ ને? હા. બીજા કોણ છે? રવજીભાઈ બેઠા જોડે જોડે જ છે. ભાઈ સાક્ષી આવે તો કેસ ચાલશે તમારો. ઇલેક્ટ્રિસિટી 123 તેના માટે છે. જે સોલંકી કેટલી ફર્સ્ટ ઓફેન્સ છે, સેકન્ડ ઓફેન્સ છે? પૈસા ભર્યા છે નથી ભર્યા? નથી ભરવાના તો સાક્ષી બોલાવી લો, આપું શેડ્યુલ. કયા ડોક્યુમેન્ટ એ તો તમને ચાર્જશીટ જોડે મળ્યા જશે. હા એ તમને મળેલા છે, તો બીજી કોપી ખાલી એમને બ્લેક એન્ડ વ્હાઇટ તો તમને ચાર્જશીટ જોડે મળ્યા જ છે. કૂવામાંથી લાઇટનું કનેક્શન લીધું, તમે ફાર્મ હાઉસ બનાવેલું કે રિસોર્ટની અંદર, એની અંદર પાછળની સાઈડે ગીઝર જોડે છેડા જોડ્યા, એ બધા ફોટોગ્રાફ્સ મળેલા જ છે. સોફ્ટ કોપી પાછળ એના સર્ટિફિકેટ સાથે રજૂ કરી, એ જ તમારે એનું એ જ છે. 65 સર્ટિફિકેટ જ બાકી હશે, બાકી એ જ છે ને. રૂમના બાથરૂમની પાછળ ગીઝર લગાડેલું છે અને એમાં પીળો વાયર જોડેલો છે. ઇલેક્ટ્રિક તમારું એગ્રીકલ્ચર કનેક્શન હતું, ત્યાંથી વાયર લઈ આવ્યા છો, એવા છે ફોટોગ્રાફ્સ મને ખ્યાલ ત્યાં સુધી. ઇલેક્ટ્રિસિટી કયો છે? નથી મૂક્યા મેં. એની સોફ્ટ કોપી પણ રજૂ કરી છે ને. મને ખ્યાલ છે. એમડી ને નોટિસ કરી હતી, પુરાવા વિથેલ કર્યા છે, અને શા માટે અને પછી આવ્યા. આ કોર્ટ વિટનેસ છે. કોને આજે કયા સાક્ષીને આજે રહેવાનું હતું? શું થયું? બજ્યું છે નથી બજ્યું? એ હાજર છે. હા તો એમને લઈ લઈએ. જે હાજર છે એમને લઈ લઈશું. આ કલર ફોટોગ્રાફ્સ આવી ગયા છે, અક્ષાંશ રેખાંશ તારીખ સાથેના. ના આ બીજું છે, આ રૂમો વાળું નહીં. રૂમો વાળામાં તો થઈ ગયું, સમાધાન થઈ ગયું ને.
આ વોચ ભરવા માટે થઈને એગ્રીકલ્ચર પેલી ડાયરેક્ટ લાઈન ઉપરથી કરી અને વોચ ભરીને પિયત કરતા હતા. એ છે આ કોર્ટ વિટનેસ વાળું નહીં. કોર્ટ વિટનેસ વાળામાં એમને આ બીજો છે. દહીંમાં દૂધમાં રહેવાનું બંધ કરી દેવું, બાકી પેન્શન જાય. કોર્ટ જે ઓબ્ઝર્વેશન કરે ને એની અસર શું થાય પછી જોજો. ખાધું પીધું રાજ નહીં કરવાનું. જેનો પગાર લો છો ને એનું કામ કરવાનું. NDPS 423. સલીમ મેરુભાઈ. સલીમ મેરુભાઈ. આપણે આમાં ક્યાં સલીમ મેરુભાઈ હાજર છે? હા. સત્તાર મોહમ્મદ હાજર છે બંને. FSL અધિકારી શું છે? અંકિત નારિયા. હા તો જોડે છે. અત્યારે જ જોડે જાય, લઈ લઈએ. શરૂઆત એમ નથી કરીએ. RCA 8-14. 8-14 માં શું કરવાનું છે? એમ સામે કોણ છે? KM ખટાણા, KM કોટક. કોટક તરફે તમે છો? હા, આવે છે. તમારી રકમ તમને મળી ગઈ છે. જમા પૈસા છે એની સાથે તમારો દાવો નથી. બસ જાહેર કરો એટલે પૂરું થઈ જાય. એટલે એવું તમારે જોઈન્ટ પ્રોસેસ આપીને જ કરવું પડે, તો એ પ્રમાણે ડિગ્રી કરવી પડે ને. અપીલ કામે તમે જોઈન્ટ પ્રોસેસ આપો એટલે એ પ્રમાણે છે ને કરારદારથી ફેસલ થાય. ચોત્રીસ 24. એવી બોડી જવા. શેની ડીલે છે?
હમ નથી, બોરી ચાંગર નથી. છે બાકી રાખો. 34-24 શેનો ડિલે છે? વાંધા રજૂ કરે, વાંધા રજૂ થઈ ગયા છે એમને. ઇયરિંગ કરી નાખો ચલો. શું ભલે બાકી આ બધી શેની છે? પેલો ઇલેક્ટ્રિસિટી વાળી છે. અને પેલી 21-23 BM પુરોહિત. BM પુરોહિત જો હોસ્પિટલાઇઝ છે. નવેમ્બર 28-23 થી પેલી GB વાળી છે ને, સેકન્ડ સેટિંગમાં છે ને બધું. ચાલો એવિડન્સ સ્ટાર્ટ કરીએ. શું છે? વેરાવર સિટી બોટમાં ગયા છે તો કઈ, એ તો અહીંયા આગળ રેકર્ડ હોય ને. ફિશિંગ કામે બોટમાં ગયા હોય તો જે કસ્ટમ એનો રેકોર્ડ રહે ને, કેટલા ફિશિંગ માટે ગયા છે ને કેટલા બહાર આવ્યા અને કઈ બોટમાં છે. કોસ્ટગાર્ડને મોકલીને એપ્રિહેન્ડ કરીને ત્યાંથી દરિયામાંથી જ લઈ આવો ને, હમવું પડશે. ફિશિંગ માટે બોટ ગયા છે તો તમારી પાસે રેકોર્ડ હોય કે કેટલા કેટલા જણ દરિયામાં ગયા ને કેટલા દરિયામાં જઈને પાછા આવ્યા. અને સ્ટેટમેન્ટ આપ્યું હોય તો આજે ના જે તપાસ બરાબર સ્ટેટમેન્ટ જાણે દાદા પીઆઈએ છે ને, વેરાવળ પોસ્ટના પીઆઈએ જાતેથી તપાસ કરી આરોપીને તાત્કાલિક ફિશિંગ માટે બોટમાં ગયેલ છે ત્યાંથી ભારત દેશ છોડી ભાગી ન જાય તે સારું. જરૂર પડે કોસ્ટગાર્ડની મદદ લઈ તાત્કાલિક વોરંટની બજવણી કરી કસ્ટડીમાં લેવા તજવીજ કરવી તેવી તાકીદ સાથે વોરંટ કઈ તારીખનો આપો છો? 25 તારીખનું વોરંટ આપી દો. 25/10 દરિયામાં ટ્રીપ મારી આવ્યો. ફિશિંગ માટે ગયો તો ઇઝીલી મળી જાય. દરિયામાંથી બીજે કઈ ભાગવાનું નથી. દરેક બોટના લોકેશન હોય તમારી પાસે. કોસ્ટગાર્ડ માટે લોકેશન હોય છે ને. હા, તો ફિશિંગમાંથી પછી અહીંથી ઉતરીને પાકિસ્તાની બોટમાં બેસી જાય, ત્યાંથી પછી દુબઈ જતો રહે તો શું કરશો? એટલે પહેલા લઈ આવો.
પોલીસે છે ને અમને બહુ શંકા ઉત્પન્ન થાય કે કેસ બહુ ગંભીર બને ને એ પહેલા પકડી લેવા. તમે તાત્કાલિક વેરાવળ સિટીને છે ને તાત્કાલિક જ વોરંટ કાઢીને આપી દો હેન્ડ ડિલિવરીથી. અને ભાઈ વોરંટ પીઆઈ જાતે બજાવવાનું છે હવે. પીઆઈ નામજોગનું જ આપજો, પીઆઈ નામજોગનું જ વોરંટ આપજો. શું નામ છે પીઆઈ? વેરાવળ સિટીના પીઆઈ. એટલે એને નામજોગ શ્રી પીઆઈ ના નામજોગ જ વોરંટ આપો, એટલે એ પછી બીજા કોઈને ના આપે વોરંટ, એને જાતે જ બજાવવાનું છે. એ હેડ કોન્સ્ટેબલ ને આપે ત્યારે આવા શેર આવે, એટલે જાતે બજાવે તો પછી. એનડીપીએસ માં છે ને તમે to calculate in case of theft of electricity. What I am trying to emphasize is, sir, that officer has no power to deviate from the formula provided by GRC, the statutory nature to how to calculate a bill when the theft is detected, who has been designated as an assessing officer. So question here is that once the section 7 of the supply code, theft of electricity, section 7 of supply code, I'm sure my lord has been provided with the provisions of section 7 of the supply code, which I have given it to the officer 4 by 2015. It is known as electricity supply code and related and matters and regulations. It provides a different procedure, sir. Procedure for booking the theft of electricity, 7.24567. Because we need not go into the detail, and then 7.12 is assessment. How to assess that bill as per the formula, if where established that the theft of case, assessing officer shall assess the energy consumption as per the formula given in section annexure 4 of this code, and will be maybe arrived as provided in clause 7.7 of this case code, and the assessment shall be twice applicable to the tariff. Order shall be served to a person under the proper receipt. So question here is that assessment, once the theft is power is there to detect the theft. Second power is to calculate the assessment by assessing officer as provided under the provisions of supply code, which is statutory in nature. So bill has been prepared. Supplementary bill has been prepared in accordance with the assessment as provided under section 7 of the supply code. So I am a distribution licensee who has assessed on the date of checking in presence of consumer that you are committing theft as provided under 135. This is the supplementary bill. I am emphasizing on the word is supplementary bill, which is been issued to him. Now, after issuance of bill, if your honor may be pleased to see the act, I'll take little bit later 7.12, after I will be going to 7.18. But before I go to 18, I will take your honor to 135. 2 lines only. So your honor is quite aware about the 135 act, provisions of 135. So immediate, what are my powers and what I am required to? Theft of electricity. Electricity Act 2003. Section 135. Yes, your honor. Yes, proviso. Theft, I am not reading how the theft is because it is not relevant. The criminal and civil liability provided that is that 1A, Lordship, your honor, may be ceased to come. 1A is giving me a power to immediate disconnection without prejudice to the provisions of this act.
licensee or supplier, as the case may be, upon detection of this such theft of electricity, immediately disconnect the supply of electricity. So I have to immediately disconnect the power supply. Then another is provide Section 135, one subsection A. 1, 1A, I mean 1A lordship is having. use Is electricity for honorable the court. purpose of other than for which the usage of the electricity was authorized. That is E. No, subsequent thereafter lordship will have to just come further. One Roman 1, Roman 2, then provided, then 1A. 1, A. 1A, yeah, without Yes. prejudice. Yes, without prejudice to the provisions of this act, licensee or supplier, as the case may be, upon detection of theft of electricity, immediately disconnect the supply of electricity. Yes. So power is given to me to disconnect. Now, further one paragraph, 1A, then provided further that officer of licensee or supplier, as case may, shall lodge a complaint in writing relating to the complaint of such offence to the police station having jurisdiction within 24 hours from the time of such Disconnect. Yes. disconnection. So immediately within I disconnect, I have to file a complaint within 24 hours. Then provided also that supplier, licensee, as the case may be, deposit on payment of SS amount. This may be rate lordship. Provided that also the licensee or supplier, as the case may be, on deposit, on payment of SS amount or electricity charges in accordance with the provisions of this act, without prejudice to the obligation to launch a complaint as referred in second provision of the court, restore the power supply within 48 hours of deposit of that amount. So I wanted to point out only one submission, that act provide to disconnect, act direct me to issue the bill, how he will pay. Disconnection will be there, but I have to assess the amount as provided under section 50, supply code provision section 7. Section 7 annexure is given how to calculate the bill. So that supplementary bill which I have prepared is in consonance with the act 2 times and the supply code provision section 7. It has been prepared. Now the question comes, Your Honor, immediately on disconnection, there is an option to the consumer. He can pay entire amount and get reconnection. I have to file a complaint. So criminals, unless police file a charge sheet, subsequently go to the special court for a further proceeding. That is one part of it. So far civil liability is concerned, consumer can say 2 aspects. Either consumer can dispute, no, this supplementary bill is bogus. I have not committed theft. And this bill is okay, even if I committed theft, If any option is to come consumer from wants to challenge the bill, where he can challenge? special court. Yes. Consumer has to go to the special Yes. court. Absolutely. Either party can go, special court, consumer specify that if you dispute, therefore I have to take to the Your During Honor. trial, consumer has challenged the bill. In none of case consumer And the challenge. special court has decided that the theft case instituted by the PGBCL is false and frivolous and have discharged the accused or have acquitted the accused. Yes. Once the consumer dispute, I have no power to issue any bill or to come before this court. I make a statement. I can't. Just Ha, sahib. I want to put query to your counterpart who is present. Then I am also conscious. मैं भी पूछूं जैसे आपने હવે કે આપણે માંથી કોઈ consumer special court માં ગયું છે? કોઈ નથી ગયું. થેફ્ટ કેસ થયા છે? બધામાં થયા છે. બધામાં એક્વિટલ થઈ ગયા છે. શું છે? અમુક કેસો ચાલુ ઉપર છે. હજુ પેન્ડિંગ છે. ના ના. Some theft cases are still pending. In some cases, accused have got acquittal. If and I am subject to the correction, sir, એક કેસ એવો મળે જેમાં acquittal હોય, એમાં I have no case. I can make that statement. So far the information given to me, all cases which are before Your Honor, except 1 or 2 maybe, all case charge sheet is even not filed.
That is my instructions. None of the cases consumer has gone to the If charge sheet is not been filed, then it is a fault of the PGVCL. They charge haven't. sheet is Today I was having one theft case. Your officer has deliberately suppressed the evidence, and I called him. that is power of I honorable. noticed the MD. How your officer is working, though he is having the videography, though he is having the Why photography, not producing? Yes, yes. and he is suppressing all these things. Not Yes. only this, while he is entering in the witness box, even he hasn't uttered any word about that procedure. Bolo. Sahib, I won't say a word. What your honor is saying What absolutely they are right. doing, What they are doing, your lordship is right. But here the cases which are before court, first thing today what I have examined honorable one court deputy has engineer said by that court. exactly I have also confirmed with my officer. My first query was, is anybody who has gone to the special court is acquitted? Answer is no. What section 145 says? That again I will take. 145 says, 145 of the Act. yes, yes. Let us Civil go to that. court not સાહેબ, to એ have 126 jurisdiction. 126 ના કેસ માટે No civil 100% બાર court છે. shall have jurisdiction to entertain any suit Yes. or proceeding in Yes. respect of any matter which an assessing officer referred to in section 126 or an appellate authority referred to in section or the educating officer appointed under this act is empowered Yes. by or under this act to determine, Sir, and no injunction shall be civil, granted. yes, sir. No civil court have a jurisdiction to entertain any suit proceed in respect to matter assessing of a refund under 126. 135 નો નામો નિશાન નથી સાહેબ. 126 is a forum where consumer can challenge the legality of the bill. No, sir. With Here, utmost special respect. court is the forum where non-consumer can challenge the legality of the bill. That concept I would like to clarify, Honorable Court. This concept is, This is I would like to make so it far the clear to the Honorable. non-consumer is concerned, only the special court is forum where he can No, sir. challenge the With utmost legality of respect. the procedure and No, legality sir. of the bill. No, sir. With utmost respect, I must bring. Let us go to 126. Sir, 126, where mens rea is not there. There are under the old act, theft and unauthorized. There was no such distinction. All unauthorized were theft. But now under the new act, therefore, I wanted to take with the act aim and object of the 2003 act, and to take your honor 126. There is a separate forum and a hierarchy of provisions under which what will be 126 cover કયા કયા unauthorized ને 126 માં આવશે સર. એમાં કોણ ચેકિંગ એસેસિંગ ઓફિસર શું કરશે? એ સેક્શન 7 ની 6 માં સપ્લાય કોડમાં આપ્યું છે. બિલ કઈ રીતે કરે? ઇટ ઇઝ not a criminal liability, it's only a civil liability, which is a lesser because here mens rea is not there. So there the hierarchy is electrical inspector. Under 127, 126 માં અમે checking કરીએ. Let us see 126 and 127. Let me clear this, Your Honor. There is a provision જેવી રીતે under old act માં સાહેબ provisions હતું કે સ્લો મીટર હોય તો ઇલેક્ટ્રિકલ ઇન્સ્પેક્ટરને સત્તા હતી. એમ 127 માં 126 નો ઇન્સ્પેક્શન ઉપર 127 માં અપીલ કરવાની ટુ ધ ઇલેક્ટ્રિકલ ઇન્સ્પેક્ટર. Whatever there is a provision, sir. How it is? 126. If on inspection of any place, premises, after inspection of equipment, gazette, machine, defined, found connected or used after inspection of record maintained by any person, assessing officers comes to a conclusion that such person is indulging into the unauthorized use of electricity, he shall provisionally assess to the best of his judgment of electricity charges payable by such person. એમાં તો સાહેબ પ્રોવિઝનલ એસેસમેન્ટ કરવાનું, પછી ગ્રાહકને બોલાવવાના. ઓથોરિટી કાઢીને બધી આપણે કાઢીએ છે. આપણે મને અલગ કરે મને કહું તું એક ક્લબ ને ટેગ બાકી ગયું. Yes, Your Honor.
126 talks about the unauthorized use where within 7 days I have to issue a provisional bill. I have to call the consumer for objections. After hearing him, I have to pass a reason order. Thereafter, if he is aggrieved by that decision, final bill is to be prepared. Let us read that, sir. On assessor comes to an conclusion as unauthorized use shall provisionally assess to the best of his judgment electricity charges payable by such person or other person benefited. The order of provisional assessment shall be served upon a person in occupation or possession in charge of the place and premises of the such manner as may be person to whom order has been served under subject shall be entitled to file an objections, if any, against the provisional assessment, who shall, after affording him a reasonable opportunity of hearing, shall pass a final order within 30 days from date of service of the order of the provisional assessment. એટલે સાહેબ આખી હેરાર્કી જુદી છે અને એ ફાઇનલ ઓર્ડર થયા પછી let us see 127. Any person agreed by the final order made under 126 within 30 days of the order prefer an appeal in such forum verified in such manner as accompanied by such fees as may be specified to the appellate authority as may be prescribed. No appeal against the order of assessment shall be entertained unless equal to the half of the assessed amount is deposited. Thereafter, the appellate authority referred in subsection shall dispose of appeal after hearing the appropriate order. So this is a 126. 127 is a separate. Now, what is unauthorized? That is also being prescribed under subsection 6, 126, 6 AB. That these are called an unauthorized use, which cannot be equated with 135. That Supreme Court, as in Sitaram Rice Mill and in Gayatri Intermediate, made it clear. 126 ના કેસોમાં મેન્સ રિયા નથી સાહેબ, એટલે ક્રિમિનલ કમ્પ્લેન નથી. અને એમાં એને સાંભળવાનો ચોરીમાં સાંભળવાનો ક્વેશ્ચન આવતો નથી. પછી પ્રોવિઝનલ અસેસમેન્ટ કર્યા પછી ફાઇનલ અસેસમેન્ટ કરવાનું. એનાથી નારાજ હોય તો ગવર્મેન્ટ ઓથોરિટી ઇલેક્ટ્રિકલ ઇન્સ્પેક્ટર અંડર 127 જવાનું અને ઇલેક્ટ્રિકલ ઇન્સ્પેક્ટર એને સાંભળીને નિર્ણય કરે અમારી અગેન્સ્ટ અથવા તો કન્ઝ્યુમરની અગેન્સ્ટ. There, Your Honor, has to now see under 145. That provisions and hierarchy says that, and wherever we check under 126 and 127, you cannot go to civil code 145. Not under 135. 145. No civil court shall have a jurisdiction. Your Honor is having 145? Yes, yes. Yes, sir. No civil court shall have a jurisdiction to entertain any suit or a proceeding in respect to matter which an assessing officer referred to in section 126 or appellate authority referred under 127 or adjudicate officer appointed under this is empowered by under this act to determine, and no injunction shall be granted by any court or other authority in respect to any action taken in pursuance of any power conferred under this act. So this is in only in respect to 140. This is in respect to This is for the 126. consumer, who is the consumer of the PGVCL and he wants to challenge the bill. How to challenge the bill? Under, as which provided is in section issued to him 126 under and 126. Under 126. Yeah. If consumer has been issued, સાહેબ કેવું હોય કે નાનું નાનું હોય કે તમારો ઘરમાં એસી હોય બે તમે 3 કિલો લીધું હોય અને તમે ચેક કરીએ તો 10 કિલો મળે તો એ અનઓથોરાઇઝ તમારા ઇન્ટેન્શન કઈ બોર્ડને મેન્સ રિયા નથી એટલે એવા કેસો અનઓથોરાઇઝ યુઝ તમે એકમાં તમે કનેક્શન લીધું અને બાજુની ફેક્ટરીમાં બી વાપરતા હો તો it is sometimes this type of cases has been distinguished by the court. Some permission you are not set, you are required to amalgamate. All such cases where mens rea is not there is under 126 અને એમાં એવી આખી હેરાર્કી આપી કે તમારે સાંભળવાનું પ્રોવિઝનલી 7 દિવસમાં પછી એને સાંભળ્યા પછી નિર્ણય કરવાનો એનાથી પણ નારાજ થાય તો એ ઇલેક્ટ્રિકલ ઇન્સ્પેક્ટર થર્ડ પાર્ટી પાસે જાય. એમાં બહાર આપ્યો કે સિવિલ કોર્ટ શુડ નોટ એન્ટરટેન, કોઈ સ્ટે ઇન્જંક્શન આપવું નહીં. Under 126 and 127, if any order is passed
Civil court will not have a jurisdiction to decide. That is one part under 145. Specific bar has been provided. In respect to 135, now again I come to 135, sir. 135, yeah. Yes, where I was reading, Your Honor. So I was trying to take, Your Honor, to the provision, as I have said, that the 135 start with the first one. Your Honor will find whoever dishonestly. So Yes. here mens rea is there. I am not required to go because that is not in dispute. Can your officer can your officer mark any person as he is dishonest, or the special court shall mark that person has committed theft? Who will? That I have Who will been make given sure Your Honor is right. જેવી રીતે income tax માં હોય સાહેબ. who has conducted the entire checking procedure will be termed as he is speaking is the gospel truth. Yes, that Who will is. decide whether the person Who who will has decide? Yes, Your conducted Honor is the right. entire Your Honor's procedure is query, correct I am procedure duty or bound to answer. That whatever you do is correct. Who said only though? that એટલે can એનો only be જવાબ આપું decided સાહેબ. by the special court only. The special court Yes, sir. That will is. I have to conclude clarify whether the that. checking procedure is proper, whether the particular bill is given by the checking officer or the officer authorized to lodge the complaint is proper one or not. Yes, I answer this now straight away to Honorable Court's query. My answer to this Honorable Court is that once the bill is issued, Your Honor is right that consumer can say that this is આખું checking bogus છે. આ મેં ચોરી કરી જ નથી. He can say this, that this power theft is not, I have not done. My factory was totally not. Whether any such dispute, once it is created, my checking, my bill, everything is under the that room. Then I have no power. Then my bill cannot be considered as a final unless it is disputed by the party. Here is a cases which are before Honorable Court. Nobody is disputing any checking, not a supplementary bill, nor a notice, and it becomes the arrears. Now I have to make a distinction on two aspects. Sir, Your Honor is right. If why to believe distribution license is checking? Somebody has to be there, but that if the right person is a consumer. If consumer dispute, that has to go to the special court. Special court will adjudicate, decide the When you civil lodge the complaint, liability. he appears and he doesn't plead guilt and he challenges the charge. Means he તો has પછી કેવું challenged the સાહેબ? bill. પણ એવું નથી આ કોઈ કેસોમાં. It એવું હોય તો that પછી action મારો કેસ itself નથી is સાહેબ. where There are two liabilities. સાહેબ he is એવું બી challenging બને the છે. bill. Otherwise, so he could have deposited the amount along with the compounding charge. If he admits, then he could have deposited the entire amount along with the It is his compounding choice, charge. sir. So In some many. cases where he admits, they are depositing amount where he challenged. Here in When you this, opted none to of the challenge the case. bill. In here, if he has challenged the bill, I have no case. I can tell to the court. I have no case. If the bill is dispute, challenge પણ જવા દો સાહેબ. Dispute કરવું. I go one step higher than what I am. The honorable court is. Complaint મને કહો તો 61 માં કયો ફરિયાદ દાખલ થયેલી જરા લિસ્ટ બનાવીને કહો તો કેટલામાં? એનું પણ હું They સાહેબ. have challenged. They are challenging the bill in special court. If they have challenged the bill in special court, I have no case. I can make that Yes. statement. પણ સાહેબ મેં પૂછ્યું છે મારા ઓફિસરોને. They are not knowing anything. Even they are not ready to give evidence in court. That is because when the special court is used, I will not answer. Known to him. I will not whatever known to him. They are writing Mara, everything in the checking sheet that we have carried out the photography, we have carried out the videography, we have taken the goods from there, or we have seized the mudamal from the scene of offense. Yes.
But એવું while બધું- they are, when they are used to take photographs, they take photographs of the garden or the something natural scenes. They need not. It is not your duty. Is it not your duty to take photographs of the No, person who હવે is તો present સાહેબ there? મેન્ડેટરી છે, They મેન્ડેટરી they છે. are no. Just I will આમાંથી supply કોઈ પણ copy of કેસમાં સાહેબ deposition of the સાહેબ આપ your ડિપોઝિશન engineer ની વાત આપ who કહો is છો, being હું તો examined by this court today. yes, your honor, I so far the cases Yeah, which has been he be admitted, referred yes, to me. I know the resolution passed by our department, notification of I our will department deal that with we, that. while checking, we have to carry out the videography, photography, but somehow we haven't. Then that is to be punished. The company has to They suffer. are depositing. If they are Putting before the depositing, then court. company has to suffer, and even officer has to suffer. That I can't defend such cases. I am making again clear to the honorable court. Here are the cases which, as per my instruction, twice I have taken. None of the case has gone to the special court. None of the case. Your advocate is present before. He is saying some cases are still pending before the special court, and they have filed the complaint. Civil suit. If such Some cases, out Sahib, of this civil suit, some cases has been decided by the special court, and special court have acquitted the accused. no. In some cases, still cases are pending સાહેબ, where એવા એક accused are પણ આપ challenging કહો the છો, bill. એટલે now I take again a time and request, if such cases are there, that has to be removed from the honorable courts examining that issue. I'll not be arguing. I'm only arguing a case where they have not gone to the special court. Even PGVCL has lost the complaint, and after investigation, investigating officer has not been fit to file the charge sheet. Means The charge sheet is not to be within my if charge sheet jurisdiction. is not been filed, then That is for the police to file. no Once case, I no launch a case, complaint, my no role case. is over, sir. There isn't any substance in the complaint lodged by the No, that is for the police engineer. to say. With utmost Deputy respect to the engineer honorable or court, the executive engineer who has lodged the complaint after my investigating, duty will be after over. conclusion of the investigation, investigating officer come to the conclusion that there is no substance in the complaint lodged by the complaint, and that's why he hasn't filed the charge sheet. Well, Otherwise, with he utmost- could. Police, if is not saying that there is no police- substance and filing it, I have no case. Legislature has provided you special police station, special officer. Yes. And my duty under the act is only to file a complaint within 24 hours. To investigate is a police jurisdiction. Charge sheet is for police jurisdiction. I can't say police ki you file a charge sheet within particular period. Even you cannot, I even have I to cannot assist. say, even Honorable Supreme Court says, I cannot give direction to the investigating officer to file the charge sheet. Yes, Honorable Justice Hidayatullah Saib, I think so, in the year of 1967, page 117. that the law was different, yes, Your Even Honor. magistrate having no power to give direction to the investigating Yes. officer to file the charge sheet. Yes. So question is not that And whether my but the એ આપ સાહેબ એવું કહો છો કે મારા ઓફિસ એડવોકેટ ત્યાં છે એવું કહે છે કે સ્પેશિયલ કોર્ટમાં ગયા yes, છે, ભાઈ, હવે, છે, then I will Mr. work out on that. I will not take your honor's time. We'll again look into this. Therefore, my query was as તમે lordship એમને has clear put કરો કેટલામાં કેસો થયેલા છે આપણે શું નામ આપનું special court. હે Mr. Special court Abani. માં Mr. Abani is the panel advocate for the PGVCL. હા, He is with I me. Abani ભાઈ એમને brief કરો કે કેટલા કેસોમાં Sir, I for a second, without wasting a time of the honorable court, I will take that immediately. My one of officer will ask Mr. Advocate that how many of that I will not argue. I am only arguing before honorable court the cases which are they have not gone to the special court. They have not done anything. Then what? I am putting a question to myself, sir. What is the remedy available under the law to me? Once I issue a bill, you don't pay. Then I issue a notice that either you can, in my notice itself, it is clear, at least civil liability che and atlu compounding che. You are doing none of this. In all such cases, neither the supplementary bill is objected, nor the compounding charges has been paid. And
Thereafter, what is my duty or what are my rights, sir? My right is under section 56. સાહેબ 56 જોવું પડશે. આપણે તારીખે કઈ આવે છે 22 છે ને 25 તારીખ સુધીમાં છે ને આ બધા જે દાવાઓ છે ને એની આપણે અહીંયાથી તમે મને માહિતી આપો હા સાહેબ, હું આખું ઇન્ડેક્સ બનાવીને આપી દઈશ. ઇન્સ્ટ્રક્શન ટુ મિસ્ટર અભાણી કે આમાં કેટલામાં ફોજદારી હા, કેસ સાહેબ. થયા છે ને એક્વિટલ આવી ગયા છે એનું લિસ્ટ આપે મને. એક પણ સ્પેશિયલ કોર્ટમાં ગયું હશે સાહેબ તો એ કેસ હું નહીં આર્ગ્યુ કરું. આઈ એમ મેકિંગ અ સ્ટેટમેન્ટ. રેશિયો રિમેન્સ સેમ. No, the criminal case, if it is filed, if special court has any consumer has disputed, I said I will sit down. If any consumer has disputed any civil or criminal liability, special court only will decide. I can't stand there. Here are the cases where nobody has disputed. That is my case. That is what instruction I am having. Nothing like that. Everyone have બધામાં કોઈ ડિસ્પ્યુટ કર્યા જ નથી ના સાહેબ, ક્રિમિનલ કેસમાં. ના ક્રિમિનલ કેસ થયા જ નથી. ના. નોબડી હેઝ ડિસ્પ્યુટેડ એવું જે કે છે એ એમણે સિવિલ સ્યુટ ફાઇલ કર્યો અને એમાં ડિફેન્ડન્ટે આવી અને કોન્ટેસ્ટ ના, ના, નથી કોઈ કર્યો નથી એવી રીતે કે સાહેબ. છે. ક્રિમિનલ કેસમાં તો કોન્ટેસ્ટ કર્યું છે અને ક્રિમિનલ કેસમાં તો એક્વિટલ થઈ ગયા છે. એવું બતાવે તો બી બેસી જવું સાહેબ. એવું જ છે. ના એવું નથી સાહેબ. એવું હોય તો એવું જ પણ હું નહીં છે, બોલું. એવું છે ને ભાઈ તમે એમને ક્લિયર કરો કે તમારા સાહેબ, એન્જિનિયર ક્યાં છે? compounding permissible તમારા છે. પીજીવીસીએલ માંથી કોણ હાજર છે? યસ. કેટલા કેસોમાં તમે ફોજદારી કેસોમાં એક્વિટલ આવી ગયા છે અને દાવા દાખલ કર્યા છે? પછી દાખલ થઈ ગયા પછી શું? દાખલ થઈ ગયા પછી શું? ફોજદારી કેસ ચેલેન્જ નથી કર્યા? આમાં તો નથી કર્યું. ફોજદારી કેસ છે એનું શું? ફોજદારી કેસ કર્યા હોય તો સાહેબ નથી કહ્યું મારે કહેવાનું. આ છે ફોજદારી કેસ થયેલા જ છે અને એમાં એક્વિટલ આવેલા છે કાં તો પેન્ડિંગ And છે. એવું હશે, as I am repeating that if it is there, I will not defend such cases. That has to go to the special court. But it is not that. If it is there, I will again look into that because there cannot be a piecemeal addressing the court. But I'll take a sections which will satisfy And the court. that itself is For a second, special sir. court has been established. Special court has been given special power to determine the Yes. civil liability too. Why? Yes. If Why the consumer legislature has dispute given both the this power liability. to the sessions court? Yes. Initially, in old days, these cases were tried by the JMFC only. Yes, sir. Same way, if you go to the Land Grabbing Act, there is also a special court. Special court has been given power. Given a powers, to yes. Civil courts also. Yes. And they decide the civil liability too. Yes. This court also decides the civil liability too. Yes. If disputed, everything can be decided by the special court. We are Can showing one day and day person out. ride on two horse? No. If can it is one two person horse, ride on two no. horses? Answer is no, sir. એવું નથી સાહેબ, પણ એવું હશે તો હું મને આપની બતાવી પાસે. દેજો તો. હા, તો પછી આપણે ફર્ધર સાંભળવાનું રહેશે સાહેબ આપને. એક પણ કેસ એવું બતાવે. શું છે? કઈ સમરી છે? પોલીસ સમરી કે ચાર્જશીટ નું સ્ટેટસ શું છે? ઇન્વેસ્ટિગેશન ની સ્પેશિયલ કોર્ટમાં છે હિમા જેઠા લોકો એને આપેલું ચાર્જશીટ ફાઇલ કરેલી કેસ છે. તો પણ એના માટે કોર્ટ સ્પેશિયલ કોર્ટ શું કરે કે સિવિલ કોર્ટ પણ શું કરે? When you are provided special police station, you are provided special staff to conduct and to carry out the investigation of electricity theft cases only. અને એ પણ સાંજે ફાર્મ ઉપર જઈને નાસ્તો પાણી કરીને જમીને પાછા આવતા હોય તો ત્યાં આગળ કોર્ટ આ કોર્ટ શું કરે? તમારા ઓફિસર હોય તે દિવસે રેડ કરે ને રાત્રે જઈને ફાર્મ હાઉસ ઉપર જઈને આવતા હોય ને 10-10 લાખની રેડ કરી હોય અને એવિડન્સ તમારી પાસે રાખી મૂકે, કોર્ટ નોટિસ આપે ત્યાં સુધી ના રજૂ કરે તો ત્યાં કોર્ટ શું કરે? મેં હમણાં વોરંટ કાઢી અને નોટિસ ઇસ્યુ કરીને મંગાવ્યું ત્યારે સીડી આવી, ત્યારે વીજ ચોરીની સીડી આવી અને એની અંદર સીડી ને બધું જ છે.
અક્ષાંશ રેખાઓ, જીપીએસ એડ્રેસ, લોકેશન સાથે, તો એ તમારી પાસે હું કામ રાખી મૂકો છો? So this એ- honorable court is એ taking so ન much રાખી મૂકો તો પછી સાંજે pains. પાર્ટીમાં ના બોલાવે એવું છે? તો પોલીસ સ્ટેશનમાં તો અરે ભાઈ એની પાસેથી પોલીસ સ્ટેશનમાં પણ નથી ગયું. આઈઓ થઈ ગયા, એફએસઆઈ થઈ ગયા, પ્રોસિક્યુશને બધું ક્લોઝિંગ આપી દીધી અને પછી બાય કોર્ટ મેં બોલાવ્યા છે. બોલો. અને એમાં પણ એમડી ને જ્યારે મેં નોટિસ કરી ત્યારે આવ્યું. કોર્પોરેટ ઓફિસના એમડી ને મેં નોટિસ કરી કે એમડી is directed to remain present before this court to produce all this thing. When it Yes. is mentioned in checking sheet that the person who has conducted the checking have taken photographs and you are not producing all this thing. કશું નથી, આ બધું પાછળથી નીકળ્યું, એમડી એ હોદીને મોકલાવ્યું. તો પોલીસ સ્ટેશનમાં આપી દીધું હોય તો પછી એમડી ને ક્યાંથી મળ્યું બધું? આજના જ કેસમાં છે. કયો કેસ છે? એ ઇલેક્ટ્રિસિટી એક્ટ 23 જોઈ લો. અને આ બધું છે ને 9 લાખ, 10 લાખ, 25 લાખ, 35 લાખની ચોરી હોય છે ને એમાં જ થાય છે. હા. તમે ચેકિંગ કરો છો, કનેક્શન કાપતા ને, જ્યાંથી વીજ ચોરી, તમે એક જ માણસનો કૂવો છે, કૂવામાંથી ફાર્મ હાઉસ ચલાવે છે, રૂમો બનાવી છે, એ રૂમોનું કનેક્શનમાં એ ખાલી પીળો વાયર કાપીને આવતો રહેવાનો, કૂવો તો ચાલુ રહેવા દેવાનો, પાછું કહ્યું સાંજે અમે આવીશું, વ્યવસ્થા રાખજો, એટલે પાછું લાઈટ ચાલુ થઈ જાય. My God. તમે પીડીસી કરી નાખો ને કૂવાનું કનેક્શન જ. Once you have noticed that કે ભાઈ though is been given agriculture connection utilizing the power For to run personal, yes, sir. hotel business અને એમાં 10 Commercial લાખ use. 15 લાખનું બિલ આપવાનું, પણ ફોટોગ્રાફ વિડીયોગ્રાફી કશું રજૂ નહીં કરવાનું, અને એમાં પણ ક્લિયર કશું દેખાય એવા ફોટોગ્રાફ નહીં લેવાના, બોલો. વ્યક્તિની હાજરી દેખાય એવા ફોટોગ્રાફ નહીં લેવાના. શા માટે? તમે જ્યારે કહો છો કે પર્ટિક્યુલર પર્સન વોઝ પ્રેઝન્ટ there while you have conducted the checking, તો એનો ફોટો લઈ લો ને, અંદર ફોટામાં આવ્યો કે Yes. yes he was there, Yes. એની પ્રેઝન્સમાં કર્યું છે. This સહી honorable court કરવાનો is ઇનકાર કરે છે, assisting. મોટી ચેપ્ટરો એમાં હાજર વ્યક્તિ સહી કરવાનો ઇનકાર કરે છે એવું લખવાનું. અરે ઇનકાર કરે તો ફોટો પાડવાનો પણ ઇનકાર કરે. તમને પોલીસ આપી છે, બંદોબસ્ત સાથે જાઓ છો. અને તમે લખો છો ને એની બધી આખી ચેકિંગની કાર્યવાહીની હાજરીમાં કરી છે એમ એવું લખો તો પછી જો ભાગી જાય તો પછી લખો કેમ ના? પણ એ પેલા ફોટા પાડી લો ને. તમે ફોટા પાડો છો એ હું કામ, પણ ફોટામાં એને એક્સક્લુડ કેમ કરો છો? સાચી વાત છે. એટલે એ તો ભાગી જાય છે, ભગાડવામાં આવે છે તો ખબર નથી. Your honor is right. ભાગી જાય છે, ભગાડવામાં આવે છે તો ખબર નથી. યસ, ચાલો મને લિસ્ટ આપો કેટલામાં તમારા એ છે. ઓથોરિટી બાબતમાં શું કેવું છે? શું લો સેટલ લો છે? સાહેબ હું આપ પરમિટ કરો તો આગળ આપને એડ્રેસ કરું, અથવા આપ કહો તો આ રીતે લિસ્ટ કરીને પછી એડ્રેસ કરીએ. આ લિસ્ટ કરીને પછી કરો. લિસ્ટ મને 2 દિવસમાં તમે લિસ્ટ આપો કેટલા કેસો કર્યા છે, નથી કર્યા તો તમે શું પગલા લીધા છે. હા, જજમેન્ટ્સ તો મેં આખું લિસ્ટ આમાં કેટલા નીકળી ગયા બધા એવા છે. સાહેબ જે આપની જવાબ આપી રહ્યો છે એ વ્યક્તિ જોડે હું વુડ લાઈક ટુ ટોક. યુ થિંક હી ઇઝ નોટ આન્સરિંગ પ્રોપરલી. હે કોણ છે ત્યાં આવી રીતે બોલે એક કેસમાં તો ચાર્જશીટ થઈ ગયું છે અને પેન્ડિંગ કેસ છે. તો પ્રીમેચ્યોર છે. તમારી પાસે જ્યારે ઇન્વેસ્ટિગેશન કમ્પ્લીટ થઈ અને સિવિલ કોર્ટે લાયબિલિટી ડિસાઇડ જ નથી કરી, સિવિલ કોર્ટ એ સીધી ડિક્રી થશે. તમે જ્યારે સ્પેશિયલ કોર્ટ એની સામે ચાર્જશીટ તેનો ટ્રાયલ થશે ત્યારે એ જે એક્ટ ઇટસેલ્ફ ઇઝ ક્લિયર કે એ સીધું સિવિલ ડિક્રી છે, તમારે એને એક્ઝિક્યુટ જ કરવાની છે. પછી સિવિલ શીટ ફાઇલ કરવાની પણ જરૂર નથી. યુ નીડ નોટ રિક્વાયર્ડ ટુ ફાઇલ ધ સિવિલ શીટ ફોર ધેટ પર્પઝ. The special court shall determine the civil liability against the consumer or a person in terms of money for theft of energy which shall not be less than બરાબર equivalent to twice, અને એ જે છે બરાબર. અને છેલ્લે છે
whichever is less, the amount of the civil liability so determined shall be recovered Recover as if it is a decree of were a civil court. decree of the civil court. Yes, it is there. But the question સ્પેશિયલ is, કોર્ટમાં તમારું પ્રોસિડિંગ ચાલવાનું જ છે ને ચાલીને સિવિલ લાયબિલિટી નક્કી કરવાની જ છે અને એ તમારી ડિક્રી છે અને અહીંયા મેં નક્કી કરી આપીશ તમને. અહીંયા That આગળ is- જ્યાં સિવિલ કેસ છે એમાં તમારી લાયબિલિટી ડિક્રી કરી આપી છે કે ભાઈ આટલી સિવિલ લાયબિલિટી છે અને in the પીજીવીસી court, it is, સ્પેશિયલ કોર્ટ yes, નક્કી કરી આપે છે સિવિલ લાયબિલિટી. that is there, which is very much there. But we are not on that, sir. We are on no cases before your honor is of not that cases, which I am being referred. So we'll make it clear. I'll again check up with the officer. Your honor is keeping it on. 25th. Sir, I am not there after I'm out of India for. I'll be coming back on 25th, 11. 22nd is convenient to you? 22nd, 23rd, 24th? Because I don't want to keep all this file pending. No, at 22nd, I have no Before I difficulty. retired, I want to complete all this thing. Sir, And I'm तो going to आप retire, 21 में राखो तो है मैंने बात में 21st I don't राखो. want to keep pending these cases. अरे I said that your honor may keep it on Monday. I am here. 21-22 છું સાહેબ પછી નથી. 22 તારીખ. જી સર 22 આપી દો. 22. અને આમાં બધાને છે ને કેટલા કેસીસ થયા છે એની વિગત મને આપો. આપી દઈએ સાહેબ. અને આપ મને લો ઉપર સાંભળવા માંગતા હો તો પણ હું તૈયાર છું સાહેબ જે રીતે આપ કહો. પણ આપની પાસે સાચી ફેક્ટ્સ આવે પછી ચલાવો તો I think it will be better. Let it be clear that any case if it is pending with the special court. આમાં કેટલા સ્પેશિયલ કોર્સ છે ને એ માહિતી આપણે એફઆઈઆર ઉપરથી છે ને નીકળી જશે. એ પેન્ડિંગ બતાવે છે એમાં ઘણામાં સમરી આવી ગઈ છે અને સમરીઓ બી મેં ડિસાઇડ કરી નાખી છે. સમરી આવી ગઈ તો પણ તમારો કેસ નથી રહેતો. જોઈ લઈએ સાહેબ. After Charge sheet is if summary summary is filed. Either IO filed the summary. Yes, for a criminal liability then goes. Police is deciding that C summary case and special court has not gone into that matter heads. સમરી ફાઇલ કરે છે તો પછી ડિફેક્ટો કમ્પ્લેનન્ટ પાસે એને ચેલેન્જ કરવાનો રાઈટ રહે છે. જી સર. અને ચેલેન્જ કરે અને કોર્ટ કોગ્નિઝન્સ લેતે તો વળી પાછું એ ડિસાઇડ કરશે સ્પેશિયલ કોર્ટ. જી. લો According, I have to show the 3 or 4 important sections which empowers me to file a civil suit whether civil court jurisdiction is barred in case where the consumer has not disputed any supplementary bill. Then it becomes my arrears. And I have to show division bench decision of Gujarat High Court that once the consumer does not dispute the supplementary bill, it becomes the arrears of electricity and arrears civil suit is maintained. These are my cases before civil court for arrears of money, supplementary bills for dues. If it, within 2 years, if it is not filed, section 56 says that my right to claim that amount is goes. Once the consumer dispute, nothing can remain. It has to go to the special court. But if nobody has disputed, then this amount I can claim by way of my revenue loss by filing a civil suit. That only I have to show. And reason for who will decide 27.80. that whether the notice, so-called notice issued by the executive engineer is been served to the particular person or not? Therefore, that I have to show Who will to the decide? honorable Who will court. decide? I will have to produce a document to the show to Some the honorable cases, court. yes, we have issued the notice, but is it any, is there anything on record? Therefore, which this says honorable that court the is seized particular of that. notice has been served or Whether not? the court has to, therefore, that also has been decided by division bench that when case of arrears or civil is liability of payment of supplementary bill is concerned, third party is not to be gone into because that is not under challenge. That is what I have to show. If I have to show, 22 તારીખ રાખો, second sitting. yes, no issue. 22nd. Chalo. Thereafter, I am not available, Your Honor, for a month. Then 25th November, I am coming back. So I will try to argue on 22nd this month only. Then after, I am not available in judiciary. Oh my God, sir.
And I wish I complete this matter before this honorable court only. So even today I am So, ready, sir. So for judicial work, I am not available in judiciary. Then after. Ji, sir. So pleasure to appear before this honorable court, Maharaj. I am immensely obliged for giving me a patient hearing, sir. May I leave here?